kalia pau nā niho o hala aʻe ka pūlena Ka wā kēia o ka ʻono loa e lawe i ke kuhikuhi lima. Aloha home kākou, a eia nō kahi mānalea te hoʻokipa aku nei i loko o to ʻoukou mau home laʻi, a i tia manawa, a ʻoi hoʻi tū hoʻi tia manaʻo o ta ʻai pono ʻana. ʻEā, a no laila, hōʻike aku ana kahi meaʻai pono, a kahi ʻano lauʻai, a a he he ʻai ʻono nō tēia i tia wā, a ua hoʻāʻo aku i to to māua wā nohona ma Niihau, a ʻahe loa tia ʻano mea lauʻai nei iā mākou, he mea hou loa tēia iā mākou. A no laila, ʻaʻole nō nui to mākou ʻai ʻana i tia ʻano lauʻai nei, a loaʻa aku ta mea, ta lau ʻuala. A no ka mea, ʻo ia ka mea i maʻa iā mākou ta pū kekahi, ʻai nō mākou i ta pū, a he ʻī, a ʻuala, ʻeā, a loaʻa nō tēlā ʻano mau mea. Akā, tia ʻano mea nei, a he mea tēnei no waho nei. ʻO kaʻu hana, a pono e mea e aha e a ʻotiʻoti ia mea a liʻiliʻi ia, no, no ka mea ʻaʻole ʻoe mamake e e naunau aku ʻoe a e kahi pote mea a ti, tēia mea ma e hoʻomakatau ʻia nei, ʻo ia nō te aha ta, ta broccoli nō hoʻi. ʻO ia ka huaʻōlelo haole ma neʻi nei. ʻAʻohe aʻu huaʻōlelo Hawaiʻi no ka mea e like me kaʻu ʻōlelo, a ma kou Niihau, ʻahe loa tia ʻano mea, tia ʻano mea a lauʻai nei. A no laila, ma ka ʻōlelo haole, a he broccoli, a ʻo ia nō kaʻu huaʻōlelo e e aha e a hoʻohana nei. A ʻotiʻoti nō ʻoe a liʻiliʻi, a ka mea maikaʻi, hiki iā ʻoe te ʻotiʻoti a liʻiliʻi, a i aha i i maikaʻi ka ʻai ʻana. ʻAʻole te ʻano me hele a nō nui pū i loko to waha, e naunau mai ʻoe, hele to waha, puʻu pū te ʻoe naunau mai. Ka mea nō ʻoe, ʻoe te ʻā nunui ʻoe tia ʻano me ʻai nei. ʻAi nō naʻe no ka nunui. A no laila kahi manawa maikaʻi te a ʻotiʻoti ʻia. A wau, mamake wau ʻotiʻoti iā liʻiliʻi. A ka tumu inā hoʻohui ʻoe i ka tai, a ʻano mea mito e. A mito tia mea tia mea broccoli nei a a ʻono te ʻai aku. A ʻo wau, hoʻāʻo wau e hōʻonoʻono inā ʻai pololei ʻoe i tia ʻano mea lauʻai nei me tēia, uh, a wahi ʻono hoʻotahi. A no laila, ka mea hōʻonoʻono ai, a aia nō tona poʻe hoa ma tia ʻaoʻao nei, a hōʻike ʻia akula iā ʻoukou, a hiki nō hoʻi te mea, te hōʻonoʻono, he mea hōʻonoʻono tēia, no mea te ʻai ʻoe a loaʻa kahi ʻano mea momona i loko, o hoʻonuʻu ʻoe, akā inā ʻai ʻoe a, a wahi ʻono, a ʻaʻole ʻoe mamake ʻai. A no laila, ʻo ia nō kahi mea e kōkua ai iā kākou ka toho ʻana, ka ʻai ʻana i ka mea ʻai, ʻai pono, pono e loaʻa a piki a tia ʻano mea ʻai nei, he poʻe hua mea, hua waina maloʻo, a he ʻano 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 pua nānā lā, a a me kēlā ʻano mea, he craisin hoʻi. A he maopopo iaʻu kona inoa Hawaiʻi, so hoʻopuka akula wau kona inoa haole, craisin. A, e, ʻo ia nō. A laila, me kahi ʻano tai. ʻAno tai, a naʻu nō i hatu wale aʻe nō, no laila, ʻai, a inā noʻonoʻo ana kākou i ka ʻai pono, a no laila, ʻo tēia, ʻo ia nō ka mea a, a lohe wau i kēlā huaʻōlelo ʻo hautepetepe, a ʻo ia nā huaʻōlelo i loaʻa, a ma ka pute wehewehe, a no laila, hoʻohana ana wau, a no ka mea, ʻaʻohe iaʻu huaʻōlelo. A no ka yogurt hoʻi, e. A tēia nei, he mea he aha, he yogurt, a he, he Helene paha ka ʻōlelo ʻana, kēlā ʻano mea ʻōlelo Greek nō hoʻi. A ʻōlelo ʻia, ʻo ia ka mea maikaʻi loa no ke ola kino, a toe aku ia. ʻO ia, a pau kona i ka ʻotiʻoti ʻia, a potepote ʻia kona, a liʻiliʻi, a tūpono nō ke ʻano nui nei, ʻeā, inā ʻai kākou, a e kākou a hele a puʻu, te ʻai aku a kahi poʻe a lōʻihi ka naunau ʻana. ʻO, e like me kaʻu ʻōlelo, a ʻo wau mamake wau kahi ʻano mea hōʻonoʻono i loko e, no laila, toho kani wau he, he, a, waina maloʻo, ʻeā, mamake wau ka nui o ka waina maloʻo. ʻAʻohe ka mea nāna hōʻonoʻono, a kahi mea aʻu i toho nei, ʻo ia nō ka craisin hoʻi. ʻAʻohe aʻu huaʻōlelo Hawaiʻi no kēia, no laila, a hoʻohana aku nō wau i ka huaʻōlelo mea haole. A laila, A tia ʻano mea ʻanoʻano pua nānā lā, ʻeā? A ʻono tia ʻano mea ʻanoʻano pua nānā lā inā hoʻohui ʻoe me tēia nei. A tomo aku nei wau i ka miki lima ka kumu, a ʻaʻole wau mamate e hoʻopā aku ka meaʻai me toʻu lima. A ʻaʻole like me taʻu ʻōlelo a tēia ʻo ia nō the Greek yogurt, a inā mamate ʻoe kahi mea momona i loko, a nāu nō hoʻotomo ka tōpaʻa liʻiliʻi, akā ʻaʻole wau hoʻotomo no ka tōpaʻa i loko no ka mea hoʻopau manawa e ʻai pono. Inā hoʻotomo aku, a laila kahi mea hoʻotomo ai nāna e hoʻonui hoʻi a lilo i wai, ʻo ia ka vinika. A vinika, ʻōlelo ʻia maikaʻi loa he mea maikaʻi kēia no ka kākou ʻōpū. A e noi i ka nānā. No laila hoʻotomo liʻiliʻi. No laila hoʻohui aku nō i ʻoe a, a wali. Hiki nō iā ʻoe ke hoʻotomo nā ʻano mea like ʻole i loko e noi i kou ʻono. A ʻo wau, a ʻaʻole wau he mea ʻono i nā ʻano mea hoʻohuihui like ʻole o loko. ʻAʻole nō maʻa toʻu waha i ka ʻai ʻana i kēlā ʻano poʻe mea. A kekahi mea a i poina ʻia aku nei ʻo ia hoʻi ka pepa ʻeleʻele. ʻAʻole wau hoʻotomo i ka tā paʻakai a kumu ʻaʻole wau mamake i ka mea ʻawaʻawa, ʻeā, hoʻotomo i loko. A laila, tāu hana ma mua o ka ʻai ʻana, e aha e hoʻohui ʻoe i tia tai nei i loko nei. Hoʻohui ʻoe i tia tai i loko tia mea nei, a laila, wiliwili a hui, a pono e waiho liʻiliʻi i loko ka pahu hau, a ke hele a mākaukau ʻoe no ka ʻai ʻana, A laila hiki nō iā ʻae ke ʻai. A ʻo kaʻu hana, hoʻohui wale ana wau, wiliwili a hui. A nānā ʻoe lā, ke nānā wale aku nei ʻoe, ua ʻono wale aku nō a. No laila, a na tuʻu tita ana e aha e, e, e hoʻāʻo. Pehea tita? Naʻu hoʻāʻo aku. Tuʻu manaʻo, pono nō e hana a hoʻonui i kēlā tai e. Akā, ʻo wau, ʻaʻole mamake i ka tumu te hele a nui loa, Hele holo wai, holo wai tia saleta nei, a ʻaʻole ʻoe mamake hele holo wai ka saleta. Ai me kēlā pola. Kala mai, hoʻohana hou ana nō māua i tia poʻe a pā me tia poʻe pola nei ma neʻi. A e hapa tia ana ʻia ma lalo. ʻAwi ʻoe kekahi mea, kāʻawi ʻoe kekahi ʻō. Mana ʻia. Oh. Aia ko ʻoe pū, ʻo ko ʻoe iā lākou. Neʻe mai tita mana ʻia. ʻO ko ʻoe iā lākou. He ʻono a he ʻono. Mm, ʻono, ʻono. Mm, ʻo ia nō. Na, ʻoe ʻale nui kini tau tai nui, ʻono a. Mm. ʻono tia, tia ka aleka nei. Aia. ʻAʻole nui nui kini tāna mea, tāna tai paha, ʻono nō, ʻono, ʻono kēia, kēia ʻano ʻai ʻana. Aia, aloha hou i ʻoukou, eia nō ka mānaleo i te tū hou nei mua o ʻoukou, a tēia manawa ua moʻomila ta, ta moa, a te ʻotiʻoti nei ta moa a pau, a hoʻotau aku ma nuna o ta saleta. A ta mātou ʻai aku tēia o tia ʻai a awatea, a ta moa, a me ta saleta. A ʻotiʻoti ana toʻu, toʻu mānaleo i ta moa, a hoʻotomo, hoʻotomo i loko ta saleta me ʻai a awatea aku o nā mātua o tia lā. Eia. Oh! Tia, ʻono nō kā hoʻi te nānā aku a. ʻO ia nō. Hele nō hoʻi ʻo luna a ʻano loaʻa nō hoʻi ʻano mea pāpaʻa ʻeleʻele e. A ka ʻono tia ʻano ʻiʻo nei ʻai nō te hele a papaʻa a ʻo ia nō ka mea ʻono a nāna e hōʻonoʻono mai. No ka moʻo tia ʻiʻo nei ʻano paʻakikī ka ʻotiʻoti ʻana. No wau te uhae wale nei wau tia ʻiʻo nei. A ʻāpanapana, ʻeā, ʻaʻale helehele. Uhae wale nei wau te ʻiʻo a laila kau aku ma luna o ka mea o ka um, yeah. Oh. Ua manaʻo wau a mea, eh, eia nō ka kai wahi mea, mea ʻai pono, ʻeā? Kai wahi saleta broccoli a me kahi moa. Uma. ʻEā, nana, oh, oh, no ka hoʻi. Maopopo inā kākou hele kūʻai i ke ʻano mea ma ka hale kūʻai, 12 tālā, ma nei nei a wahi tālā, manuahi. Hele mai paʻina. ʻO ia, aloha. Aloha.